Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Widya Rizky dari kelas 12 Farmasi A. Saya akan memaparkan kembali apa yang saya pahami mengenai materi obat batuk. Batuk atau tusis merupakan sebuah refleks yang dapat terjadi secara berulang-ulang untuk membantu membersihkan saluran nafas dari lendir dan juga dari kotoran. Dan untuk mekanisme batuk ini melibatkan mekanisme sentral dan juga perifer. Dan pusat batuk itu sendiri ada di medula oblongata. Untuk mekanisme sentral, jadi medula oblongatanya ini menerima rangsangan dan mengeluarkan refleks seperti tertutupnya glotis dan juga tekanan paru-paru yang semakin kuat. Untuk mekanisme perifer, reseptor batuknya itu ada di laring, faring, trakea atau paru-paru, dapat dirangsang oleh udara dan juga sekresi yang berlebih. Selanjutnya adalah penata laksanaan batuk. Yang pertama adalah tanpa pemberian obat, yaitu dengan banyak minum air putih, menghindari makanan atau minuman yang dapat merangsang tenggorokan, menghirup uap air panas, juga mengkonsumsi obat batuk yang berupa permen. Yang kedua adalah pengobatan spesifik, dilakukan berdasarkan penyebab batuk tersebut. Terakhir adalah pengobatan simptomatik. Simptomatik ini dilakukan apabila si penyebab ini tidak diketahui. Adapun strategi terapi yaitu dengan menggunakan obat ekspektoran dan juga antitusif, menggunakan obat-obat yang berdasarkan dengan penyebab batuk, dan menghindari obat-obat yang dapat menyebabkan batuk. Nah, tujuan dari strategi ini pun untuk menghilangkan batuk dan juga. Lalu untuk terapi farmakologinya, yang pertama itu dengan obat batuk berdahak, yaitu biasanya disebabkan infeksi oleh virus ataupun bakteri. Nah, biasanya dianjurkan obat-obat ekspektoransia, yaitu obat yang dapat mengencurkan dahak. Contoh obat yang pertama, Siladex mukolytik dan ekspektoransia, yang memiliki kandungan bromheksin dan juga guaifenesin, dan memiliki indikasi sebagai mukolytik dan juga ekspektoran, yang biasanya itu untuk mengencurkan dahak dan mengobati batuk berdahak. Diminumnya ini sesudah makan. Untuk dewasa dan anak di atas 10 tahun diminumnya 3 kali sehari sebanyak 1 sendok takar, dan untuk anak 5-10 tahun 3 kali sehari setengah sendok takar. Selanjutnya ada bisulfon ekstra sirup. Untuk kandungannya itu sama dengan Siladex, yaitu ada bromheksin dan juga guaifenesin. Untuk indikasinya itu mukolytik dan juga ekspektoransia. Diminumnya sesudah makan. Dewasa dan anak di atas 12 tahun itu minumnya 3 kali sehari 10 ml. Dan untuk anak 6-12 tahun itu setengah dari dosis dewasa. Selanjutnya ada Activate plus ekspektoran. Kandungan ini ada tripolidin, pseudoephedrine dan juga guaifenesin. Indikasinya ini untuk batuk berdahak dan juga mengencerkan dahak disertai alergi. Untuk dewasa dan anak di atas 10 tahun diminumnya tuh 3 kali sehari 2 sendok teh, dan untuk anak 6-12 tahun 3 kali sehari 1 sendok teh aja. Selanjutnya adalah Woods Peppermint ekspektoran. Dengan kandungan per 5 ml itu ada bromheksin HCl dan juga ada guaifenesin. Indikasinya untuk obat batuk berdahak. Diminum sesudah makan, dan untuk anak di atas 12 tahun 3 kali sehari 2 sendok takar, dan untuk anak di bawah 12 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar. Contoh obat yang terakhir, Benadryl ekspektoran, mengandung sodium sitrat, amonium klorida dan juga difenhidramin hidroklorid. Indikasinya ini untuk batuk berdahak. Diminum sesudah makan, dan untuk dewasa 3-4 kali sehari sebanyak 1-2 sendok teh, dan untuk anak-anak 3-4 kali sehari sebanyak setengah sampai 1 sendok teh. Dan terapi farmakologi yang kedua adalah untuk batuk kering atau antitusif. Batuk kering ini termasuk dalam non-produktif atau tidak berguna karena ini akan mengganggu waktu istirahat. Oleh karena itu diberikan obat antitusif yang bekerja secara sentral pada susunan syaraf pusat, menekan pusat batuk dan menaikkan ambang rangsang batuk. Contoh obat yang pertama adalah Woods Peppermint Antitusif Sirup. Ini tuh mengandung difenhidramin dan juga dextromethorphan. Indikasinya itu untuk batuk kering atau antitusif. Nah, diminum ini sesudah makan juga. Untuk dewasa dan anak di atas 12 tahun diminum 3 kali sehari 2 sendok teh, dan untuk anak di bawah 12 tahun ini diminumnya 3 kali sehari 1 sendok teh. Contoh obat yang kedua adalah Benadryl original.
mengandung dalam tiap milinya itu ada difenhidramid HCl dan juga amonium klorid dengan indikasi untuk menyembuhkan batuk kering. Diminumnya ini tiap 4 jam sekali, yaitu untuk dewasa dan anak di atas 12 tahun sebanyak 10 mili atau 2 sendok tekar, dan untuk anak 6-12 tahun itu 5 mili atau 1 sendok tekar. Selanjutnya adalah komik peppermint yang mengandung setiap 7 milinya ada chlorpheniramine maleat, dextrometorphan, dan juga amonium klorid dengan indikasi batuk dan flu. Diminumnya ini sesudah makan. Untuk dewasa dan anak di atas 12 tahun ini 3 kali sehari 1 saset. Anak 6-12 tahun itu setengah dari dosis dewasa. Selanjutnya adalah alparacaplet yang mengandung paracetamol 500 mg, chlorpheniramine maleat, dextrometorphan, juga phenylpropanolamin dengan indikasi untuk mengatasi demam, batuk kering, dan juga meringankan gejala flu. Diminum sesudah makan. Untuk dewasa dan anak di atas 12 tahun 3 kali sehari 1 kaplet. Anak 6-12 tahun 3 kali sehari setengah kaplet. Terakhir adalah Lakodin tablet mengandung paracetamol 500 mg, dextrometorphan, chlorpheniramine maleat, dan juga phenylpropanolamin. Indikasinya itu untuk demam, batuk kering, dan meringankan gejala flu. Diminumnya sesudah makan. Untuk dewasa dan di atas 12 tahun 3-4 kali sehari 1 tablet. 6-12 tahun 3-4 kali sehari sebanyak setengah tablet. Demikian akhir dari pemaparan materi batuk yang saya pahami. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf apabila ada kesalahan selama saya menjelaskan materi batuk tadi. Semoga video ini dapat bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.